con que este venadito está en grupo. Vamos a unirme a ver. Entonces, como te decía, amor. ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué? ¿Y esta perra quién es, venado? ¿Y por qué te dice mi amor, esta zorra? Ay, no es lo que parece, güey. Es que se parece mucho a ti, güey. Y pensé que eras tú. ¿Me quieres ver la cara de estúpida? La misma, pero chafa. Pero no se preocupen, yo tengo pito. ¿Qué? Por andar de urgido te sale trapito. Chinga tu pito, pendeja. Ladies and gentlemen, her.